على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم تنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إن إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا نرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون أتخذ من دونه آلهة إن يردن الرحمن بضر لا تغني عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون إني إذا لفي ضلال مبين إني آمنت بربكم فاسمعون قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون ألم يروا كم أحلقنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون وإن كل لما جميع لدينا محضرون وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها هبا فمنه يأكلون وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالأرجون القديم لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون وآية لهم أن حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون فلا يستطيعون توسية ولا إلى أهلهم يرجعون ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون
قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أحد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون ومن نعمره ننكس في الخلق أفلا يعقلون وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون وظللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون صدق الله العلي العظيم. شكرا بركة الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم إني أسألك برحمتك التي وسعت كل شيء وبقوتك التي قهرت بها كل شيء وخضع لها كل شيء وظل لها كل شيء وبجبروتك التي غلبت بها كل شيء وبعزتك التي لا يقوم لها شيء وبعظمتك التي ملأت كل شيء وبسلطانك الذي على كل شيء وبوجهك الباقي بعد فناء كل شيء وبأسمائك التي ملأت أركان كل شيء وبعلمك الذي أحاط بكل شيء وبنور وجهك الذي أضاء له كل شيء
يا نور يا قدوس يا أول الأولين ويا آخر الآخرين. اللهم اغفر لي الذنوب التي تهتك العصم. اللهم اغفر لي الذنوب التي تنزل النكم. اللهم اغفر لي الذنوب التي تغير النعم. اللهم اغفر لي الذنوب التي تحبس الدعاء. اللهم اغفر لي الذنوب التي تقطع الرجاء. اللهم اغفر لي الذنوب التي تنزل البلاء. اللهم اغفر لي كل ذنب أذنبته وكل خطيئة أخطأتها. اللهم إني أتقرب إليك بذكرك وأستشفع بك إلى نفسك وأسألك بجودك أن تدنيني من قربك وأن توزعني شكرك وأن تلهمني ذكرك. اللهم إني أسألك سؤال خاضع متذلل خاشع أن تسامحني وترحمني وتجعلني بقسمك راضيا قانعا وفي جميع الأحوال متواضعا. اللهم وأسألك سؤال من اشتدت فاقته وأنزل بك عند الشدائد حاجة وعظم فيما عندك رغبته. اللهم عظم سلطانك وعلى مكانك وخفي مكرك وظهر أمرك وغلب قهرك وجرت قدرتك ولا يمكن الفرار من حكومتك. اللهم لا أجد لذنوبي غافرة ولا لقبائه ساترة ولا لشيء من عملي القبيح بالحسن مبدلا غيرك. لا إله إلا أنت سبحانك وبحمدك. ظلمت نفسي وتجرأت بجهلي وسكنت إلى قديم ذكرك لي ومنك علي. اللهم مولاي كم من قبيح سترته وكم من فاده من البلاء أقلته وكم من عثار وقيته وكم من مكروه دفعته وكم من ثناء جميل لست أهلا له نشرته. اللهم عظم بلائي وأفرط بي سوء حالي وقصرت بي أعمالي وقعدت بي أغلالي وحبسني عن نفعي بعد أملي وخدعتني الدنيا بغرورها ونفسي بجنايتها ومطالي. يا سيدي فأسألك بعزتك أن لا يحجب عنك دعائي سوء عملي وفعالي ولا تخزاني بخفي ما اطلعت عليه من سري ولا تعاجلني بالعقوبة على ما عملته في خلواتي من سوء فعلي وإساءتي ودوام تفريطي وجهالتي وكثرة شهواتي وغفلتي. وقل اللهم بعزتك لي في كل الأحوال رؤوفا وعلي في جميع الأمور عطوفا. إلهي ورب من لي غيرك أسأله كشف ضري والنظر في أمره. إلهي ومولاي أجريت علي حكما اتبعت فيه وهوى نفسي ولم أحترس فيه من تزيين عدوي فغرني بما أهوى وأسأده على ذلك القضاء فتجاوزت بما جرى علي من ذلك بعض حدودك وخالفت بعض أوامرك فلك الحمد علي في جميع ذلك ولا حجة لي فيما جرى علي فيه قضاءك وألزمني حكمك وبلاغك. وقد أتيتك يا إلهي بعد تقصيري وإسرافي على نفسي معتذرا نادما منكسرا مستقيلا مستغفرا منيبا مكرا مذعنا معترفا لا أجد مفرا مما كان مني ولا مفزعا أتوجه إليه في أمري غير قبولك عذري وإدخالك إياي في ساعتي من رحمتك. اللهم فاقبل عذري وارحم شدة ضري وفكني من شد وثاقي. يا رب ارحم ضعف بدني ورقة جلدي ودقة عظمي يا من بدا خلقي وذكري وتربيتي وبري وتغذية هبني لابتداء كرمك والصالف برك بي يا إلهي وسيدي وربي. أتراك معذب بنارك بعد توحيدك وبعد من طوى عليه قلبي من معرفتك
صفاتك ولهجا به لساني من ذكرك واعتقده ضميري من حبك وبعد صدق اعترافي ودعائي خاضعا لربوبيتك هيهات أنت أكرم من أن تضيع من ربيته أو تبعد من أدنيته أو تشرد من ناويته أو تسلم إلى البلاء من كفيته ورحمته وليت شعري يا سيدي وإلهي ومولاي أتسلط النار على وجوه خرت لعظمتك ساجدة وعلى ألسن نطقت بتوحيدك صادقة وبشكرك مادحة وعلى قلوب اعترفت بإلهيتك محققة وعلى ضمائر حوت من العلم بك حتى صارت خاشعة وعلى جوارح سعت إلى أوطان تعبدك طاعية وأشارت باستغفارك مذعنة ما هكذا الظن بك ولا أخبر بفضلك عنك يا كريم يا ربي وأنت تعلم ضعفي عن قليل من بلاء الدنيا وعقوباتها وما يجري فيها من المكاره على أهلها على أن ذلك بلاء ومكروه قليل مكفوه يسير بقاءه قصير مدته فكيف احتمال لبلاء الآخرة وجليل وقوع المكاره فيها وهو بلاء تطول مدته ويدوم مقامه ولا يخفف عن أهله لأنه لا يكون إلا عن غضبك وانتقامك وسخطك وهذا ما لا تقوم له السماوات والأرض يا سيدي فكيف لي وأنا عبدك الضعيف الذليل الحقير المسكين المستكين يا إلهي وربي وسيدي ومولاي لأي الأمور إليك أشكو ولم منها ضج وأبكي لأليم العذاب وشدته أم لطول البلاء ومدته فلئن صيرتني للعقوبات مع أعدائك وجمعت بيني وبين أهل بلائك وفرقت بيني وبين أحبائك وأوليائك فهبني يا إلهي وسيدي ومولاي وربي صبرت على عذابك فكيف أصبر على فراقك وهبني صبرت على حر نارك فكيف أصبر عن النظر إلى كرامتك أم كيف أسكن في النار ورجاء عفوك فبعزتك يا سيدي ومولاي أقسم صادقا لئن تركتني ناطقة لاضجن إليك بين أهلها ضجيج الآملين ولا أصرخن إليك صراخ المستصرخين ولا أبكين عليك بكاء الفاقدين ولو نادينك إن كنت يا ولي المؤمنين يا غاية آمال العارفين يا غياث المستغيثين يا حبيب قلوب الصادقين ويا إله العالمين أفتراك سبحانك يا إلهي وبحمدك تسمع فيها صوت عبد مسلم سجن فيها بمخالفته وضاق تعمى بها بمعصيته وحبس بين أتباكها بجرمه وجريرته وهو يضج إليك ضجيج مؤمل لرحمتك ويناديك بلسان أهل توحيدك ويتوسل إليك بربوبيتك يا مولاي فكيف يبقى في العذاب وهو يرجو ما سلف من حلمك أم كيف تؤلمه النار وهو يعمل فضلك ورحمتك أم كيف يهركه لهيبها وأنت تسمع صوته وترى مكانا أم كيف يشتمل عليه زفيرها وأنت تعلم ضعفه أم كيف يتقلقل بين أطباقها وأنت تعلم صدقه أم كيف تزجره زبانيتها وهو يناديك يا ربه أم كيف يرجو فضلك في عتقه منها فتتركه فيها هيهات ما ذلك الظن بك ولا المعروف من فضلك
ولا مشبه لما عملت به الموحدين من برك وإحسانك فباليقين يقطع لولا ما حكمت به من تعظيم جاحدك وقضيت به من إخلاد معاندك لجعلت النار كلها بردا وسلاما وما كانت لأحد فيها مقرا ولا مقاما لكنك تقدست أسماؤك أقسمت أن تملأها من الكافرين من الجنة والناس أجمعين وأن تخلد فيها المعاندين وأن تجلى ثناؤك قلت مبتدعا وتطولت بالإنعام متكرمة أفمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا لا يستوون إلهي وسيدي فأسألك بالقدرة التي قدرتها وبالقضية التي حتمتها وحكمتها وغلبت من عليه أجريتها أن تهب لي في هذه الليلة وفي هذه الساعة كل جرم أجرمته وكل ذنب أذنبت وكل قبيح أسررته وكل جهل عملته كتمته وأعلنته أخفيته وأظهرته وكل سيد أمرت بإثباتها الكرام الكاتبين الذين وكلتهم بحفظ ما يكون مني وجعلتهم شهودا علي مع جوارح وكنت أنت الرقيب علي من ورائهم والشاهد لما خفي عنهم وبرحمتك أخفيته وبفضلك سترته وأن توفر حظ من كل خير أنزلته أو إحسان فضلته أو بر نشرته أو رزق بسطته أو ذنب تغفره خطأ تستره يا ربي يا ربي يا رب يا إلهي وسيدي ومولاي ومالك رقي يا من بيده ناصيتي يا عليما بضري ومسكنتي يا خبيرا بفقري وفاقتي يا ربي يا ربي يا رب أسألك بحقك وقدسك وعظم صفاتك وأسمائك أن تجعل أوقاتي من الليل والنهار بذكرك معمورة وبخدمتك موصولة وأعمالي عندك مقبولة حتى تكون أعمالي وأورادي كلها وردا واحدة وحالي في خدمتك سرمدا يا سيدي يا من عليه مؤولي يا من إليه شكوت أحوالي يا ربي يا ربي يا رب قوي على خدمتك جوارح واشدد على العزيمة جوانح وهب لي الجد في خشيتك والدوام في الاتصال بخدمتك حتى أسرع إليك في ميادين السابقين وأسرع إليك في البارزين وأشتاق إلى قربك في المشتاقين وأدنو منك دنو المخلصين وأخافك مخافة الموقنين وأجتمع في جوارك مع المؤمنين اللهم ومن أرادني بسوء فارد ومن كادني فكد واجعلني من أحسن عبيدك نصيبا عندك وأقربهم منزلة منك وأخصهم زلفة لديك فإنه لا ينال ذلك إلا بفضلك وجد لي بجودك وعاطف علي بمجدك واحفظني برحمتك واجعل لساني بذكرك لهجة وقلبي بحبك متيمة ومن علي بحسن إجابتك وأكلني أثرتي واغفر ذلتي فإنك قضيت على عبادك بعبادتك وأمرتهم بدعائك وضمنت لهم الإجابة فإليك يا ربي نصبت وجهي وإليك يا ربي مددت يدي فبعزتك استجب لي دعائي وبلغني منايا ولا تقطع من فضلك رجائي واكفني شر الجن والإنس من أعدائي يا سريع الرضا اغفر لمن لا يملك إلا الدعاء فإنك فعال لما تشاء يا من اسمه دواء وذكره شفاء وطاعته غنى
ارحم من رأس ماله الرجاء وسلاحه البكاء يا سابغ النعم يا دافع النقم يا نور المستوحشين في الظلم يا عالما لا يعلم صل على محمد وآل محمد وافعل به ما أنت أهله وصلى الله على رسوله والأئمة الميامين من آله وسلم تسليما كثيرا. رحم الله من قرأ سورة المباركة الفاتحة. Let us all recite 5 times, I am Mujibu, for all those who are sick, for the safety of all the Muslims, especially those in conflict areas, and for all those in need of du'as. Bismillahir Rahmanir Rahim. أما يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء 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 أما يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء. اللهم صل على محمد وآل محمد. ولكل أرواح المؤمنين والمؤمنات إن شفى مريض سورة المباركة الفاتحة. بر حبیب خدا ختم الانبیاء محمد و آل محمد صلوات. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين خاتم النبيين طبيب قلوبين سراج منير ذكر الله بالقاسم محمد الصلاة والسلام على أشرف خير وعليين أهل البيت الطيبين الطاهر المعصومين والأصحاب الملتجبين. أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في الكتاب المجيد فرقان الحميد قول الحق بسم الله الرحمن الرحيم ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم تفكرون. صدق الله العلي العظيم. Assalamu alaikum jameen rahmatullahi wa barakatuh. Most of you had a 8-hour working day already, and this is also a majlis to inaugurate the forthcoming Aqd Nikah for our dear Ali Raza, the loving son of Abdullah and Jamila Sunasra. So we'll keep this short, and before I begin, let me give you a little roadmap of what we're going to do this evening. So what I want to do this evening is discuss this ayah, which is the 21st ayah from Surah Rum, the 30th surah from the Quran, word by word, inshallah. And thereafter we'll apply the qualities and lessons of this particular ayah to the life of Hazrat Abbas alayhi salam, as per the request of my niece Jamila. So Bismillah ar-Rahman ar-Rahim, wa min ayatihi. Now the word ayat refers to many things in the Quran. Allah Ta'ala refers to this in 3 ways. First of all, the ayat, everything that's created in the universe is an ayat. So everything is an ayat Allah. Everything is a sign of Allah Ta'ala. Okay.
The second way of looking at this is that the ayat refers to the miracles and the messages brought by the blessed prophets throughout the 124,000 that brought over time. That's ayat as well too. The third way of Allah Ta'ala uses ayah in the Quran is the subunits of the Quran to refer to the ayat, let's say, this 21st ayah of Surah Rum. So the word ayat refers to something that gives news of something, okay? Ayat gives news of something great, news of Allah Ta'ala. To ask the basic question, who or what is God? The answer is whatever God reveals of himself is who God is. We don't know who God is unless he reveals something of himself. That is the Quran in the first foremost. In the Quran, Allah Ta'ala uses the ayat to say that these are my signs, right? So when you drive on a highway, you see signs saying this is the exit. That indicates something to you that this is where you need to go. In this case, the ayah gives news of who Allah Ta'ala is, right? So Allah Ta'ala is, as we say, he's al-wasi, infinite, completely infinite, okay? So how do we recognize Allah Ta'ala? Allah Ta'ala, first of all, reveals something very, very interesting, Hadith Qudsi, that the response to Nabi Dawood. He says, Nabi Dawood asked Allah Ta'ala, why did you create the universe? You didn't need to create, you everything yourself. And he said, Kuntun kanzan makhfiya, ahabtahu. I love to be known, ahabtahu an arafa. I love to be known, right? The heart of creation is love. And the message of who Allah Ta'ala is, that we know him. We know him. Ayat are means of knowing who Allah Ta'ala is, right? So the ayat is two things, surah and mana. Surah is the front part. The meaning behind this is mana, right? We need to know both things, not the one thing. The trouble with our society today is the fact that we've forgotten the mana. We only look at surah, all right? The central message of the Quran is tawheed, the oneness of Allah Ta'ala. When you only take the surah by itself, the appearance of something, we are doing shirk, because we forget there's something behind it, something behind it. What is interesting is nature is Muslim. Nature is a depiction. Nature is ayatullah. Nature is, by its very nature, submits to Allah's creative power. So therefore, it reveals something what Allah Ta'ala is, right? And then he says, An khalaqa lakum min anfusikum. We created for you, lakum, for you, from yourself, azwaj and mates, right? So what does this mean in terms of ayat? That these are signs of Allah Ta'ala, that we get to know him through our mates. Through our mates. It's important. Only God knows himself by himself. We have to know him through the other. God creates everything in pairs. Everything is created in pairs, right? There's from Surah Dhariyat, it says, Kullu shay'in khalaqan zawjayn. Everything is created in pairs. Created in pairs. So you see sun and moon, male, female, heaven and earth. These are pairs. The pairs have to come together to know who Allah Ta'ala is. They reflect the totality of who God Allah Ta'ala is. So here, when he says, khalaqa, when Allah Ta'ala creates something, he puts something of himself in it. And man nafaqatu min ruhi. I breathe something of myself into you, the spirit. The spirit is nothing other than the attributes that Allah Ta'ala gives us, right? We just heard in Surah, in Dua Kumail, says all the divine names are the foundations of everything. Asma allati malat arkana kulli shay. That the divine names are foundations of everything. These are divine names, the attributes of Allah Ta'ala is. If you read Jawshan Kabir, there's 100,001 names in the Quran, in Jawshan Kabir, right? So these names are attributes that we have. Allah Ta'ala, that distinguishes us from animals, right? Allah Ta'ala says in the Hadith, Blessed Prophet said in the Hadith, he said that
Angels are created from intelligence. All right? Animals are created from appetite, shab. Men are created, men meaning both men and women here, are created with intelligence and appetite, shab. Right? But the trouble is that we are very difficult. Human beings are very difficult. Animals are by very nature instinct. That's all, nothing else. So we are more complicated in the sense that we do not, when the appetite overcomes intelligence, it complicates matters, right? But the primacy of our existence is intelligence, aql. Noteworthy in our madhab, the 4 books of hadith that we have, that begin with Usul al-Kafi. The first book of Usul al-Kafi is Kitab al-Aql, the book of intelligence. Our madhab is the primacy of aql. We give primacy to intelligence. Here when he says that when we created something for you in yourselves, it is here that men and women come together, and who Allah Ta'ala is, to find tranquility. Right? Litaskanu alayha, the word taskanu from the word sakan, a home. Men and women find a home in themselves. They become whole, right? Home is a place where you go not to escape. You go to work, you want to escape. It's Thursday now, so Friday, like, thank God it's Friday, let's get out of here, right? But home is a place where you want to stay. You really want to stay there because you don't want to escape from there. Your mates and you are home to each other. Home to what? The attributes that you have to each other. When a man is attracted to a woman, he is not attracted to her for who she is, biological sex. No. That is shirk. If you just look at a woman without looking at the mana behind her, that is shirk. Here, Allah Ta'ala refers to qualities. Qualities. The qualities, there's a saying in Arabic, a woman's beauty is her beauty. Beauty of what? Not physical beauty, beauty of character. Beauty of character. A man's beauty is in intelligence. Why? Because he perceives that beauty in the woman. That's the difference. All right? So when we say, litiskunu alayha, you find tranquility in them, you find tranquility because in creation, what is totally unique, that all of us in this room here are totally unique, that the combination of the attributes each of us has are so unique that even one is different from the other, completely different. And that is the glory of Allah Ta'ala, that He created something to the point where each of us is so different from each other. The way in which a man is, in a sense, attracted to a woman or vice versa, because of qualities the person possesses. Not simply physical beauty. Physical beauty is important, but qualities really matter. You could be very beautiful, but if you don't have to hold a conversation, what's the worth of it? Nothing. Nothing. So here he says, you find tranquility. Here he means that you find a home in each other. Together you become one, leading towards a oneness, all right? So there's hadith of the Blessed Prophet, and this is a very interesting hadith. It says that, lovable of this world are made 3 things to me. 3 things to me. Women, perfume, and qurratul ayn salah. Why women first? Women, because in women you find the qualities of femininity. The gentle virtue, the gentle beauties, the gentle attributes not found in women. The Prophet is lovable to me in this world. I made 3 things. Women, because in them you find totality. Why is it that he found a home instead of Khadija? Because of the qualities he possessed. Qualities possessed. Perfume is a virtues. Or the other thing is perfume is also a reminder. Perfume evokes memory. Memory of what? The menu when Allah marwaha, we said, when Allah Ta'ala said, Alastu bi rabbikum, am I not your Lord? And we said, all of humanity, previous and for to come, and present day said, Bala shahidan, yes, we agree, you are our Lord. We testify, you are our Lord. So that's what you want to evoke, to go back to Allah Ta'ala. You want to know who you are. Through the course of our lives, whatever you're seeking, whether you're seeking to build a reputation, money, whatever it is, you're actually seeking God. You may not know it.
You may not know it. If I ask one of you a question, what is one wish you want to have? What would you say? Go ahead, Monson. I didn't hear it. Okay. So the answer is infinitude. Why have one wish? Have infinite number of wishes. Allah Ta'ala is infinite. Why stop at one? If you have $50,000 in the bank account, you want $5 million in the bank account. Simple as that, right? So the question is, infinitude is found with God and God alone. In God and God alone, in the fact that these qualities come together to get towards the infinitude, all right? Through the course of life, woman is seeking an anchor in a man. There's no doubt about that. A woman finds an anchor in a man finds himself in a woman. Simple as that. Simple as that, right? Now, he also placed between you mawaddah wa rahmah. Interesting choice of combinations. Mawaddah, love, from the word wadud. Allah is wadud. A love that is ardent love, that is a fiery love. A love that has sustained the universe. All right? Mercy is from the word rahmah, womb. Womb. Love is what gets you towards something. Mercy sustains it. Mercy sustains it. Right? Love is not something that Hallmark talks about or romantic movies talk about. Love is something muqaddas. Love is something sacred. It's something sacred, right? It's not something that you just think about. Love is a tasting, a dhawq, say in Arabic. A dhawq is a tasting. A tasting that leaves an imprint on you, all right? An imprint on you. Love is not here. Love is here, all right? A good example of knowing what ayah is and put love together is a child. When you see a child, no matter who you are, even a Pharaoh melted and took Musa in his arms to play with him. The same thing here. It reminds you of the sign of the innocence of who you are and innocence of the child. Very important. Very important. That this love that Allah has placed between each other, this love is His love. You don't, when you say I love you to somebody, I hope it's only your wife, nobody else. So it means that you are participating in God's love. You cannot love unless God loves you. You don't own yourself. We are not complete. You participate in that love because God loves you. And God truly loves you. God truly said, if you love me, follow me in the Quran. If you love me, follow me. Right? So love is important. Mercy, on the other hand, all right, is what sustains everything. Right? We just read, in Dua Kumail, my mercy embraces everything. Everything. Right? A mercy embraces, without mercy, there is no existence. Mercy is existence. All right? Love is the force that brings us towards Tawheed. Very important. Love, why? Because it turns us towards totality. When a man loves a woman, he finds in her who he really wants to be. And vice versa. Vice versa. Going towards Tawheed. Love for the mana, not the surah. Very important. For the mana. Very important, okay? That we understand the meaning behind that, not simply the surface. The trouble with our society today is that we've lost the mana. And it's a sad thing to say, painful to say this. The divorces that arise in our communities are rising because you go for the surah only, not mana. We've forgotten mana. We really have forgotten mana. Forgotten the meaning behind it. That is God and God alone. The meaning of going towards Him. When someone marries somebody, the goal should be, ideally, that together we become one, that we worship together, reach to the one. We complement each other. Family units, male-female relationships are complementary. They're not competitive. It's very important to understand this. We complement each other in what we do, so we reach a goal, right? So it is said that when Imam Ali was asked, what did you find inside the Fatima?
He said, someone I can worship with. Look at the response. The ideal here is that a male female get together to worship God and remind each other of their role that you have to each other before God, because the goal ultimately is not each other. And that's why the marriage is founded, because its goal each other is broken. Khalas. The goal is to go behind the real goal with the capital G, Allah Ta'ala himself, right? Allah Ta'ala himself, right? And he said, surely in this is ayat liqawmin tafakkarun. Now the word fikr here doesn't mean thought. Fikr means meditation. Meditation here refers primarily to the activity within yourself that transforms you. So let's put all of this together to understand what tafakkurun means. That when you understand the ayat of Allah Ta'ala, right, that they are not simply a sign. There's something behind the sign, mana, right? You take that mana and you realize that that mana is found in the taskunu alayha, in the female that Allah has created for you. And interestingly enough, this is the same word that is used by Imam Sajjad in Risat al-Hukuk, that you find in your mate, litaskun, tranquility in them, right? And then you combine with that mawaddata wa rahmah. Love, again, love is not simply that kind of, love that just founders. Love that leads towards tawheed, towards the oneness of Allah Ta'ala, sustained by mercy. And then that becomes liqawmin tafakkarun. Tafakkur here means that fikr, that meditation that transforms your being. Very important. The goal of marriage, the goal of getting together is not simply to be together, but that one transforms the other. One transforms together, you are transformed towards the one. Towards the one. Look at how the Blessed Prophet transformed Sayyidah Khadija and vice versa. Sayyidah Fatima Zahra and Imam Ali alayhi salam. The same transformation should occur, so you become, again, person who reaches the goal of Tawheed. Because the goal is Tawheed, not Shirk. Goal is Tawheed, not Shirk, okay? Now, let's apply these lessons. I'll keep this short today. Let's apply these lessons to the life of Hazrat Abbas alayhi salam, all right? Unfortunately, because of the way history is written, again, written, history has always been oral, not written. The account of the Sirah of the Blessed Prophet was written almost 150 years after he passed away. And unfortunately, the very first biography only spoke about him going to war. Like the only thing was go to war. So there's more to him than simply going to war. Similarly with Karbala and Hazrat Abbas alayhi salam, history written almost 100 years or much later after the event of Karbala. The event of Karbala, the first account of the Karbala account, Taf as they call it in history, was written by a person, Abu Miknaf. But that account is lost. Part of it is retained by historian Tabari, in his Tariq Tabari. That account is very sparse, very short. And what is interesting, if you go to the later written history, like Sheikh Mufid alayhi rahmah, that is much a wider expanse. Whether that reflects it earlier or not, we really don't know. So similarly with the life of Hazrat Abbas alayhi salam, is a life that is spent in the shadow of Imam Hussain alayhi salam. There's no doubt about it. He spent 14 years of his life with Imam Ali alayhi salam. Now historians say, again what is said from the member of historians, that he participated in Siffin. Now it seems unlikely that 11-year-old person will participate in the war. You never know that. It is said, again, these are oral reports, we really can't verify them. Okay. Similarly, that we think of Hazrat Abbas only as a warrior, but he's much more than a warrior. He was Imam Hussein's diplomat, but is not known. That Imam Hussein relied on him to convey messages to the enemy. Famously, when Ibn Ziyad sent a letter to Hazrat Abbas alayhi salam saying, look, we give you indemnity, we give you amenity, or give you safe passage, because he was related through his mother to Ibn Ziyad. He did not respond right away.
He did not respond right away. He said, let me talk to Imam Hussein alayhi salam. It is said that he was the shadow of Imam Hussein alayhi salam. That you did hear his voice until he was in the company of Imam Hussein alayhi salam. When he went to Imam Hussein alayhi salam, he knew the response was going to be a definite no, categorical no, as a matter of fact. Right? So the response is no. Secondly, that Hazrat Abbas was always under the guidance and the direction of Imam Hussein alayhi salam. Always. This brings us to a very important point. In the ayat that we spoke about in Dua Iftitah, we speak of Imam Ali as Ayat al-Kubra, and Nab al-Azim. Right? We read this in ayat in the Dua Iftitah. He is a sign of something great. He's a sign of something great. Similarly here, Hazrat Abbas alayhi salam, Imam Jafar Sadiq alayhi salam, Salat ala Muhammad ala Muhammad. Speaks of Hazrat Abbas Hazrat Abbas salam, that Allah Ta'ala blessed my uncle. He was a man of basira. Basira means from what basir, to see, but deep insight. Imam Hazrat Abbas alayhi salam read the ayat very carefully. Here we go back to the very beginning of the ayat that I quoted from. He knew that ayat was not other than Imam Hussein alayhi salam. He was the ayat that reflected Allah, gave news of Allah Ta'ala. And that he never disobeyed him. Famously, on the night before Ashura, when Musa gathered all his companions and said, this is, you know very well that you're going to be killed tomorrow. You have the right, if you want the option to leave, you can leave. The first person to get up and say no was the Abbas alayhi salam. All right? That for him, the wilayah of Imam Hussein was greater than his own self. The love that we spoke about here requires a sacrifice. It's not simply a verbal thing. Like I said, love is an experience. Love is not something you simply talk about. That sacrifice he made is an experience of one. He gave his life for Imam Hussein completely. All right? And that the fact that during the war, they were always together because he was the commander. He was the commander. And famously, you all know this, that when Hazrat Abbas was killed brutally, Imam Hussein famously said, my back is broken now. Because they complemented each other, always complemented each other. Right? That the role Hazrat Abbas has in our lives, all right, as an ayat, is the role of wilayah. Do not take the ziyarat that we decide lightly, friends. Ziyarat is a means of renewing the wilayah with the imams. Very important. What is wilayah? Wilayah is nothing other than the means of guaranteeing your own salvation. You cannot save yourself, assuredly. You cannot save yourself. You don't have the means to do that. The wasila to Imam Masumin is very important, right? So the fact is, hadith that is quoted that Ahl al-Bayt amman ummah. Ahl al-Bayt is the safety for the ummah. For the ummah. Without Ahl al-Bayt, there'll be no safety for the communities. Right? And you can see today where people have forsaken Ahl al-Bayt, there is nothing but chaos, fitna. Nothing but chaos, okay? So Imam Hazrat Abbas is a symbol for us. First of all, of the ayat that he recognizes, the basira. More importantly, how is it that one follows the imam and make a sacrifice for the sake of love, for the sake of gaining tawheed, not simply for the sake of gaining martyr. We think of Hazrat Abbas as a warrior. But a warrior is one who actually conquers himself first before he conquers the other. Jihad al-Asghar is Akbar before Jihad al-Asghar. You dominate yourself over somebody else. He's not simply a person who's always mad. Like famously, you know, if you go to bazaar someplace and somebody lies, said, no, lie, swear. When Hazrat Abbas, he said, no, I will not do that. Right? Because when you go there, because they know that this is a person of ghadab, of anger, but he was much more than that. He was a person who had the basira, the ability to, the deep insight to recognize the signs
O Allah Ta'ala. And he did that valiantly. Right? So on the day of Ashura, when Hazrat Abbas Salam leaves, finally gets permission to go to Furat to get water for the children, he's separated by the army and killed brutally. Let us make dua. Ilahi bihaq Muhammad antal Mahmud, bihaq Ali antal A'la, bihaq Fatima antal Fatih samawati wal ard, bihaq Hassan antal Mohsin, bihaq Hussein antal Kadimul Ihsan. Ilahi, you are Ghafur Rahim, have mercy, especially on the marhumin who have passed away before us. Ilahi, you are Shafi, Akafi, Tabib. Have grant shafa to those who are ill among us, those who are in distress among us. Ilahi, you are a Razik. Give rest to us that halal that leads us to you. You are Hadi. Guide guidance to our children. They walk the path of Muhammad ala Muhammad. Sallallahu alaihi Muhammad. For Muhammad wa ali Muhammad salawat. Today is a very special day for Ali Raza, and he's truly blessed with 3 special blessings, which I'll mention today. First, he's named after our 8th Imam, Ali Musi ibn Raza. Number 2, his nikah is going to be in the shadows of the haram of Imam Raza salawatullahi wa salam. And the third one is on the day of 1st of Zilhajj. That's the day when the act of Bibi Fatima and Imam Ali was done. Allow salawat for that. So Ali Raza, you have blessings coming from all over. MashaAllah, MashaAllah. Jamila Bai had requested, so inshallah, a couple lines. Mubarak ho Abdullah Bai. તમે જોઈ લ્યો ના ચહેરો આજે છે ને હડકાતો નથી અને અડાતા નથી આજે. मुबारक हो अब्दुल्ला भाई, मुबारक हो जमीला बहन. MashaAllah, there's only smile coming from Jamila bhai. मुबारक हो अब्दुल्ला भाई, मुबारक हो जमीला बहन. अली रज़ा की शादी है, बनेगी आशना दुल्हन. लगाते नारे हैदर, लगा के नारे हैदर मशहद को मिलके जाते हैं. मुबारक हो अली रज़ा की शादी है. हो तुम वालिद के कल्बो जान और अम्मा के दिलो जान. दुआए आपको देते हैं मिलकर चाहने वाले. रहो आबाद तुम दोनों, रहो आबाद तुम दोनों, बनकर
دونوں ایک جان، مبارک ہو علی رضا کی ہے شادی، پر محمد والے محمد صلوات۔ سبھی خوش ہے سبھی خوش ہے، خدائی بھی خدا بھی، سب مل کے علی کے ساتھ ہے ہیرا کی شادی۔ لڑکا ہے خدا کے گھر کا، لڑکی ہے نبی کے گھر کی، وہ ارض و سما کا مالک، یہ ملکہ بحر و بر کی، زمین رقصاں زمین رقصاں ہے رقصاں، آسماں بھی علی کے ساتھ ہے زہرا کی شادی۔ علی بارات چلی ہے در کی، رحمت کے سائے سائے، بارات کے آگے آگے قرآن قصیدے گائے، نبی سارے بن چلے بن کر باراتی، علی کے ساتھ ہے علی کے ساتھ ہے۔ ایک کتھا حضرت عباس کا سماعت فرمائیے۔ تو کمرے بنی ہاشم، زہرا کی تو دعا ہے، تو کمرے بنی ہاشم، زہرا کی تو دعا ہے، سایہ تیرے علم کا دو جگ پہ باخدا ہے، سایہ تیرے علم کا دو جگ پہ باخدا ہے، تیرے علم کو چومنے جھکتا ہے آسمان، عباس تیرے در دنیا میں در کہاں، عباس تیرے در سا دنیا میں در۔ افضل السلام محمد وآل محمد۔ زيارة الإمام حسين عليه السلام شب جمعة. اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليك يا وارث آدم صفوة الله. السلام عليك يا وارث نوح نبي الله. السلام عليك يا وارث إبراهيم خليل الله. السلام عليك يا وارث موسى كليم الله. السلام عليك يا وارث عيسى روح الله. السلام عليك يا وارث محمد حبيب الله. السلام عليك يا وارث أمير المؤمنين عليه السلام ولي الله. السلام عليك يا ابن محمد المصطفى. السلام عليك يا ابن علي المرتضى. السلام عليك يا ابن فاطمة الزهراء. السلام عليك يا ابن خديجة الكبرى.
السلام عليك يا ثار الله وابن ثاري والوتر الموتور. أشهد أنك قد أقمت الصلاة وآتيت الزكاة وأمرت بالمعروف ونهيت عن المنكر وأطعت الله ورسوله حتى أتاك اليقين. فلعن الله أمة قتلتك ولعن الله أمة ظلمتك ولعن الله أمة سمعت بذلك فرضيت به. يا مولاي يا أبا عبد الله أشهد أنك كنت نورا في الأسلاب الشامخة والأرحام المطهرة، لم تنجسك الجاحلية بأنجاسها ولم تلبسك من ملهمات ثيابها. وأشهد أنك من دعائم الدين وأركان المؤمنين. وأشهد أنك الإمام البر التقي الرضي الذكي الهادي المهدي. وأشهد أن الأئمة من ولدك كلمة التقوى وعلام الهدى والأروة الوثقى والحجة والأحل الدنيا. وأشهد الله وملائكته وأنبياءه ورسله أني بكم مؤمن وبيا بكم موقن بشرائع ديني وخواتيم عملي وقلبي لقلبكم سر وأمري لأمركم متبع. صلوات الله عليكم وعلى أرواحكم وعلى أجسادكم وعلى أجسامكم وعلى شاهدكم وعلى غائبكم وعلى ظاهركم وعلى باطنكم. بأبي أنت وأمي يا ابن رسول الله، بأبي أنت وأمي يا أبا عبد الله. السلام عليك يا ابن رسول الله، السلام عليك يا ابن نبي الله، السلام عليك يا ابن أمير المؤمنين، السلام عليك يا ابن الحسين الشهيد، السلام عليك أيها الشهيد، السلام عليك أيها المظلوم وابن المظلوم. لعن الله أمة قتلتك ولعن الله أمة ظلمتك ولعن الله أمة سمعت بذلك فرضيت به. السلام عليكم يا أولياء الله وأحباء، السلام عليكم يا أصفياء الله ووداء، السلام عليكم يا أنصار دين الله، السلام عليكم يا أنصار رسول الله، السلام عليكم يا أنصار أمير المؤمنين، السلام عليكم يا أنصار فاطمة سيدة نساء العالمين، السلام عليكم يا أنصار أبي محمد الحسن بن علي الولي الزكي الناصر، السلام عليكم يا أنصار أبي عبد الله، بأبي أنتم وأمي تبتم وتابت الأرض التي فيها دفنتم وفزتم فوزا عظيما، فيا ليتني كنت معكم فأفوز معكم. السلام عليك يا أبا الفضل العباس ابن أمير المؤمنين، السلام عليك يا ابن سيد الوسيين، السلام عليك يا ابن أول القوم إسلاما وأقدمهم إيمانا وأقومهم بدين الله وهوتهم على الإسلام. أشهد لقد نصحت لله ولرسوله ولأخيك فنعم الأخ المواسي. فلعن الله أمة قتلتك ولعن الله أمة ظلمتك ولعن الله أمة استهلت منك المحارم وانتهكت حرمة الإسلام. فنعم الصابر المجاهد المهام الناصر والأخ الدافي عن أخيه المجيب إلى طاعة ربه الراغب فيما زهد فيه غيره من الثواب الجزيل والثناء الجميل. والحقك الله بدرجة آبائك في جنات النعيم. السلام عليكم يا سادات وموالي جميعا ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا مولاي يا غريب الغرباء السلطان أبا الحسن مولانا علي بن موسى الرزا، كن شفينا وشفي والدي في يوم الجزاء ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا مولاي يا صاحب العصر والزمان، الأمان الأمان الأمان. السلام عليك يا خليفة الرحمن، السلام عليك يا شريك القرآن، السلام عليك يا كعبة الإيمان، السلام عليك يا إمام الإنس والجان. أجل الله لك ما وعدك من النصر وظهور الأمر ورحمة الله وبركاته.